Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr hawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan-aq, iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer kurluf mae laer taqtaq-euq ma. Tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 13-anr nae 14-anr keuvni mae. Aerkhawf aqnymr yawzaq 13-anr nae 15-anr taef-aer guiqlar ma. Heulof-aer boftaq mae. Gardanr maqtsoeq-eu lawr-eu saer-eu jeq taqpar yurlaf. Tsir yawshaw jeq dofdamq-eu gar ngar nuidav dav nya. Nawmaf lavshuif lan-eu jawrnan tawq-eu yawbui bui-eu iqbax mr-eu uiqler bymrler gar dur-awr, ngaq-anr maqhaw nanr nya. Nawmaf lavshuif lan-awr bawq-iq ghae-eu jeq mr ngae, ngaq-euq nuima nuidav dav nya. Nawmaf khoerlof-aer janr-eu ngaq-anr khavbaev khanq-awr maqbaf maqpi coer nya. Nawmaf aqlaf cawqjar-awr guiqlanq shar ngae, nawmaf-anr ngar maqhaw caw. Nawmaf-euq aqlaf-anr shiqlaef-eu mirnae, nawmaf guiqlanq sharsaef lef khawf, ngar maqnarhaq naeq-aer laer boftaq mae. Aqnyir-or, yawzaq 15 heu-anr taef-aer hawsher. Heugar Miqyaer aqjeq aer nga, ngar nawmaf-anr byae nya, ngar nawmaf-anr maqhaw nanr nya, ngar nawmaf-anr maqgaq nya laer aertaq-euq gar mawrlar mae. Hawsher, aqduimaf heugar yawzaq 15 heugar lafkhoer haw ngae tiqjawr tiqpov-aq nar, Miqyaer aqdui nae shar-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq naeqlaf ni khawf pyeufnya-eu nga. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeufnya-eu nga laer aqduimaf yawmuiq paq-aer sharnoeq hawsher. Heugar yawzaq 15 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf aqlaf cawqjar-awr guiqlanq shar ngae, nawmaf-anr ngar maqhaw caw laer aertaq mae. Aqduimaf sharnoeq hawsher, aqduimaf aqlaf cawqjar-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqpov-aq nar, Miqyaer aqduimaf-anr maqhaw caw ni khawf ghaenya-eu mae. Aqjeq mirnae nga, 15 lafov paw par geur ngae, nawmaf-euq aqlaf-anr shiqlaef-eu mirnae, maqmuiq maqjaq-eu jeq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq aqyawfmaf mr-euq mirnae, aqjeq aer nga Miqyaer taq huiqdui dui-eu dawq, nawmaf guiqlanq sharsaef lef khawf, ngar maqnarhaq nae laer boftaq mae. Teumirnae, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer maqnarhaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq laer bi dzawgeuf mawf nga aernar, Miqyaer-aq iqbax noeqpov noeqpar-awq de laer kurluf-eu gar mawrlar-euq mae. Khoernar, yawzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aqjox bar boftaq nga. Guiqlar kar-eu, yawqhar yawqha tsiqshawr-awq. Yawqhar yawqha mrshawr-awq. Ngaq-euq maeqshi nawmaf kharmr-eu yawhaiq jeq dawqtawvluf byaerdzae-awq. Yawhaiq jeq maqmr ni daefpar-awq. Yawmuiq jeq mr-eu dzaw-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-awq. Nawmaf dzaqkhav dzaq-eu jeq lavbyov-awq. Aqda maqbaw-eu deuq-anr hawpir-awq. Miqcoeq miqma-anr ghawqshaq gaq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 16-anr nae 17 lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq naeq nga. Aqyawfmaf aqlaf cawqja-awr Miqyaer-anr jaceuq Miqyaer uqduq tanq khawfni, aqyawfmaf-anr aqjeq mirnae Miqyaer maqhaw caw nga. Yawzaq 16 17 lafkhoer mawrlar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq-anr mr-euq mirnae mae. Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr aqyawfmaf maqmr-eu mirnae mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf maqmr-euq mirnae mae. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf maqcawba-euq mirnae mae. Teulof-aer ghae-euq baqda mirnae, Miqyaer aqyawfmaf nae aqlaf cawqja lef-awr guiqlanq shar gar khawf Miqyaer maqhaw caw. Guiqlanq shar saef lef khawf Miqyaer guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq naeq-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, iqbax noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav nar, yawqha-euq daefzir lafkhoer noeqpov noeqpar-eu jeq, yawhaiq jeq-anr maqbyaerdzae nar, yawmuiq jeq-anr maqmr nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqpov nar, Miqyaer guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq nga. Teumirnae heugar Miqyaer mawf-eu, nawmaf-aq iqbax noeqpov noeqpar-awr ngar jawrpaw ghoflar-awq laer aernaeq-eu mae laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 18 lafkhoer heugar Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Lar-awq, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr ma. Nawmaf-euq iqbax naertseuvni ghae khawf, saqlaq navmaqtser pyurlar taef-a. Nawmaf-euq iqbax shiq lof-aer ner khawf, yawrzaq caqhm lof-aer bibaq lar ma laer aertaq-euq mae. Arnavnav-aer huiq-eu, arnavnav-aer muiq-eu dawq nya. Dawq heudawq-anr yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr arnavni myaq nya laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq arnavni huiq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Heugar Miqyaer aermawf-eu tiqjeq-aq, ngar nawq-anr gaq ma. Iqbax noeqpov noeqpar-awq. Ngar jawr paw ghoflar-awq. Daefpov daefpar-awq laer Miqyaer kurluf-eu mae. Ngar nawq-euq nuima-anr lavshawr mawf-eu ma. Ngar nawq-euq aqlaf-anr tsiqshawr mawf-eu ma. Ngar nawq-euq iqbax-anr tsiqshawr mawf-eu ma. Ngar jawrgar ghoflar-awq. Aqjox tsiqshawr mawf-eu nga. Heugar aertaq-euq saqlaq navmaqtser pyurlar taef-a. Yawryaq caqhm lof-aer bibaq lar ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu, iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu, Miqyaer-or, ngar laeq-ir mir-a. Ngar iqbax anr ma. Ngaq-euq iqbax ghawqshaq gaq-awr nawr pyaeqnaeq laf siq. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr mrnya ni maeqnaeq laf. Nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mrnya ni maeqnaeq laf laer aqduimaf aqyawf jawr paw ghoflar kar-eu. Aqyawf jawr paw ghoflar-awr nae aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu aqbur aqli pyeufnya ni aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv-eu kawv lafkhoer hawngae tiqjawr, aqduimaf nae shar-euq shardawq tiqpov-a nar, Miqyaer maqhaw. Aqduimaf nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer noeq-euq khawf, Miqyaer uqduq tanq guiqlanq shar saef lef ma laer noeq-euq khawf, tiqpov-a nar Miqyaer maqnarhaq ni khawf ghaenya mae. Aqjeq baqdanae nga, aqduimaf-euq iqbax baqda mirnae mae. Aqduimaf-euq iqbax baqda mirnae mae. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf iqnan guiqlanq dawq heu yagaq-eu baqdanae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr mr kar-eu. Iqnan nawr maqmuiq maqdzaq-eu jeq mrluf le laer ngeur nar, byaerdzae yaf-awr Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu. Iqnan tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu gar nawr mr law hawr khawfni, aqmyanluf daefluf jawrluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer mawrnya mae. Teumirnae Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf-anr iqbax yawjawf yawlaf dawqtawvluf tsiqshawr naeq-awr nae aqduimaf-anr cawba naeqlaf mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf aqduimaf-anr gaq-eu mirnae mae. Teumirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-awr nae Miqyaer jawr paw ghoflar kar-eu. Aqduimaf Miqyaer jawr paw ghoflar ngae tiqjawr, aqduimaf-anr aqyawf iqbax lafkhoer nae tsiqshawr naeqlaf taef-a laer, yawqghaq yawqnavluf-anr nymrshawq yawnymr nymr laer ghae aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf.